Gall, Demat. Dematoc'h. Dematoc'h. Vous êtes enseignant de breton et enseignant de musique au collège breton de Vannes. C'est bien ça? Ouais. Et je souhaitais vous poser deux questions. La première, c'est pour vous aujourd'hui, être breton, c'est quoi? Setu David Ar Gall demat deoc'h hag me zo kelenner war ar brezhoneg hag ar sonerezh e skolaj Diwan ar Morbihan e Gwened. Hag neuze me feront sevel deoc'h div enfin goulennoù. Petra eo evidoc'h bout breizhat hag petra pefe da lavarout a-zivout an dra? Bout breizhat aveit zo bout hag ur vro hag ur bobl neus an dra-se n'eo ket un dra bennak zo prederiet ma karet peogwir buan a-walc'h en em rent kont oan breizhat dre ma oe Breizhiz ma zud, ma sekour, peogwir karen ma bro, karen ur sevenadur, sevenadur ha ma bro, ha neuze bout breizhat zo bout hag ur bed sur-walc'h ha bout hag o penaos hag ur bobl hag ur strollad tud a ra traoù asambl hag a viva asambl hag a grou asambl hag a viva er bed asambl. David Ar Gall, s'il y avait aujourd'hui un objet que vous souhaiteriez recommander, un objet qui représente la Bretagne pour vous, ça peut être un breton, mais ça peut aussi être un non-breton, ce serait quoi? Neuze David Ar Gall, petra ma pefe ur benveg pe un dra bennak fetis pe difetis da diskouez petra e Breizh hiziv an deiz, petra a vefe? Neuze da gustum pe brofañ un dra bennak d'an den ha n'eo ket da vrec'h, profañ daou dra. Zo ur werc'h, un dra dioutañ zo evit hor c'horf hag zo sur-walc'h un dra matañ hag a vez kavet e penaos ti brec'h eo un andouilhenn hag ur gemene. Hag zo saourus ha plijus da zebriñ. Neuze evit hor c'horf, evit hor galon hag hor spered, profañ ur bladenn sonerezh. Peogwir ma a-bouez bras hor sonerezh ba brec'h, hag digor a ra hor sonerezh ar hor bed, ar hor perzhioù ivez. Ha neuze da gustum e vez pe ur bladenn penaos e-lec'h ma vez ur bagad tabar, reve an traoù vez krouet a-vremañ, peotramant ur bladenn penaos savet get an den hag ar vro el Gilles Servat hag eus a traoù a-feson liesmat. David Ar Gall, trugarez. Trugarez deoc'h. Kenavo. Kenavo.